Sustantivo, oñemohu'ã kóicha, ñe'ẽ ombohérava opaite mba'e, taha'e ava, mymba, ka'avo térã mba'ekuéra. Es la palabra que le da nombre a todo, sea persona, animal, vegetal o cosa. Techapyrã, ta'anga jaguerekóva pépe oguereko héra, kuatia, upéva pe ñe'ẽ ha'e peteĩ tero. Tero ñemohenda, clasificación del sustantivo. Peteĩháme iñe'ẽpuandu rupi, por su fonética, mokõiháme ijysaja rupi, por su morfología, mbohapyhápe hetepy rupi, por su estructura, irundyhápe he'iséva rupi, por su significación, pohápe ipysokue rupi, por su extensión. Ko'ãva oñemboja'o jey kóicha. Peteĩha tero oñemohenda iñe'ẽpuandu rupi, clasificación del sustantivo según su fonética, jaguereko 1.1. Tero jurugua, sustantivo oral. Oipuru tai jurugua añónte upe ñe'ẽ retepýpe. En la estructura de la palabra utiliza solamente letras orales. Techapyrãme jahecha mokõi ñe'ẽnguéra he'íva hína kavara ha yvoty. Jajesarekóramo taikuéra oipurúva ha'e jurugua memete. 1.2. Tero tĩgua, sustantivo nasal. Oguereko tai tĩgua upe ñe'ẽ ryepýpe. Son aquellos que contienen letra o letras nasales en la estructura de la palabra. Techapyrã, mitã, mbyja. Jahechami taikuéra, me hyapu ñane tĩ rupi. Ã hyapu avei ñane tĩ rupi. Mitã ha'e tero tĩgua. Upéicha avei mbyja mbe ha'e peteĩ tai tĩ jurugua. Upéicha rupi kóa ko ñe'ẽ avei ha'e peteĩ tero tĩgua. Mokõiháme jaguereko tero ñemohenda ijysaja rupi, clasificación del sustantivo según su morfología, ha oñemboja'o jey kóicha. 2.1 Tero ijysajateĩva, sustantivo uniforme. Ha'e tero peteĩ hendáichante ikatúva ja'e. Son sustantivos que tienen una sola forma para su uso. Techapyrã, sy, madre del castellano. Kóva ko ñe'ẽ péichante ikatu ja'e guaraníme, sy, ndoguerekói ambue ysaja ja'e hag̃ua. 2.2 Tero ijysajakõiva, sustantivo biforme. Ha'e tero mokõi hendáicha ikatúva jaipuru. Son aquellos sustantivos que tienen dos formas para su uso. Techapyrã, túva, ru. Kóva ko ñe'ẽ ha'e padre del castellano, guaraníme mokõi hendáicha ikatu ja'e. Túva, ru. Che túva, mi padre. Che ru, mi padre. Mokõive hendáicha oĩ porã. 2.3 Tero ijysaja'apýva, sustantivo triforme, ha'e tero mbohapy hendáicha ikatúva jaipuru. Son sustantivos que tienen tres formas para su uso. Jajesarekomi ñande techapyrãme, jaguereko ñe'ẽ tesa, ojo, del castellano. Tesa ikatu ja'e resa ha avei hesa. Tesa, resa, hesa. 2.4 Tero ijysajarundýva, sustantivo cuatriforme, ha'e tero irundy hendáicha ikatúva jaipuru. Son sustantivos que tienen cuatro formas para su uso. Techapyrã, to'o, ro'o, ho'o, so'o. Jahasa ambuépe. Mbohapyha. Tero ñemohenda hetepy rupi, clasificación del sustantivo según su estructura. 3.1 Teroteĩ, sustantivo simple. Ha'e upe tero oñembohetéva peteĩ ñe'ẽgui añónte. Es el sustantivo conformado por una sola palabra. Techapyrã, kuña, peteĩ ñe'ẽ añónte ombohete upe terópe. 3.2 Teroeta, sustantivo compuesto. Ha'e upe tero oñembohetéva mokõi térã hetave ñe'ẽgui. Es el sustantivo conformado por dos o más palabras. Jajesarekomi ñande techapyrãme, jaguereko upépe mokõi ñe'ẽnguéra oñembojoajúva ojuehe ha oiko chugui peteĩ añónte, ha'éva hína kuña, castellano-me he'iséva mujer, karai, castellano-me he'iséva señor, ág̃a katu ñambojoajúvo ojuehe guaraníme oiko chugui peteĩ ñe'ẽ añónte, kuñakarai, he'iséva señora. Kóva ko tero ha'e hína teroeta oguerekógui mokõi ñe'ẽ ojoajúva ojuehe pe hetepýpe. Irundyhápe jaguereko tero ñemohenda he'iséva rupi. Clasificación del sustantivo según su significación. Tero andúva, sustantivo concreto ha'e 4.1 pe jahecháva ñaína. Ha'e umi ikatúva og̃uahẽ ñandéve ñande rete andu rupi, son lo que se pueden percibir con los sentidos, o por medio de los sentidos. Jahecha ñande techapyrãme he'i ñandéve haiha. Péva ko mba'e ikatu jahecha, ikatu japoko hese, ikatu jaisu'u ñañanduséramo avei ñande juru rupi. Ajépa ikatu ñañandu ñande resa rupi, ñande juru rupi, ñande pire rupi, ikatu ñahetũ ha'e peteĩ tero andúva, se puede percibir por medio de los sentidos. 4.2 Tero andu'ỹva, sustantivo abstracto, ha'e umi ikatu'ỹva og̃uahẽ ñandéve ñande rete andu rupi, son los que no se pueden percibir con los sentidos. Techapyrã vy'apavẽ, la felicidad, ndajaikuaái mamópa ñañandu, ndaikatúi japoko hese, ndaikatúi ñaikũmby, ndaikatúi ñahetũ, ndajahechái. Ajépa, nog̃uahẽi ñandéve ñande rete andu rupi, upéicha rupi ha'e hína tero andu'ỹva. Pohápe jaguereko tero ñemohenda ipysokue rupi, clasificación del sustantivo según su extensión. 5.1 pe he'i ñandéve térã tee sustantivo propio. Ombohéra tete opa mba'e, taha'e ava, mymba, ka'avo térã mba'ekuéra. Le da nombre propio a todo, ya sea a la persona, al animal, al vegetal o a las cosas. Ajépa, ikatu hína ñambohéra tee opa mba'e, upéicharamo jaguereko peteĩ sustantivo propio. Techapyrãme he'i ñandéve Luis. Péa ha'e peteĩ tekove réra tee, ikatu peteĩ karai, ikatu peteĩ mitãkaria'y, peteĩ mitãkuimba'e, héra tee Luis. Jaguereko avei karu pokã, péva ha'e peteĩ mymba jagua réra tee, karu pokã. Ág̃a jahechami 5.2 he'i ñandéve térã tee'ỹva, sustantivo común. Ombohéra opa mba'e aty rupi, le da nombre a la especie o el conjunto. Upépe nombohérateevéima, upépe ohenóintema ijaty rupi. He'íntema ñandéve pe techapyrãme karai, ndajaikuaái mavaitéva rehepa oñe'ẽ. He'i ñandéve avei ambue techapyrãme jagua, ndajaikuaái mavaitéva jagua rehepa oñe'ẽ. Nombohérateevéima, oheróntema ijaty rupi. Eipóramo ko'ãichagua tero ha'e térã tee'ỹva, sustantivo común. Néi, kóicha ñamohu'ã ñane mbo'epy ko ára pegua, ha jepa ndahasyiete, ñamaña jeýkena hese ha upéicharamo opyta hína ñandéve ñane akãkotýpe ikatu hag̃uáicha jaikuaa porãve. Aguyjevete peẽme pehecha hague rehe ko ta'angamýi.